August ni kwa sang hi somni paruk ania ruang an hmuhna atanga fit som vela hla hianin police ten chemte pahni an hmu ti hi bengwana.com hianin voina anron report ati chuanin thupuan zar chungchang hianin film khur tur in chana te oma hikan chief minister hianin pu modi le pu amit sha te a mention ngat maya ti hian Instagram a aron posa chuanin UPI a paisa an lak tur chungchang hian soi thuak bokanga lama sabera chuanin August ninga sangni somni paruka molthum north leirol h ramdin pui kumsom pangami he athia an hmuhna atanga fit som vela hla hianin heta news an ron jedan hi chuanin August ni ruk sangni somni parukhan police ten chemte pahni an hmuti ania hei voin hi August ni kwa ani tichuan August ni kwa voin ti na ania amaro chu news an ron talan dan hi chuanin August ni ruk adei to khanin police te khanin chemte pahni an hmu to a khakha news a hanin alalar longe kalo shelonge i August ni ruk ti hi achiang ngen type suang nge hrechi lawa impo ni se bekwana.com hian ting hian aron posa August ni ruk khan police te chuanin chemte pahni an hmu ani chemte hi ramdin pui thana atana man ani emti hi hriat ani lo ti hi police lampang chuanin an soi ani hethili apoimo khop maya tiang hianin rin thu tepkha local vak theya hetiang hian chemte hi ramdin pui thana atana man ani emti hriat alan lo ti chiang taka an ron soi hi atha ka tia achan chu engpo chu ni se i he chemte hi an lo mang ani chuan police te hianin heta tang hianin evidence sam tak le e athatu an zon chona kong a hianin nasa takina pui theidona na fingerprint atang zong te nasa takina pui theidona ni amaro chu thulak na ina atalan dan chuanin chemte hi tunari chuan ramtin pui thana atana man ani emti finfi alani lawani forensic science laboratory lama endik tura thon ania chemte chhar hi hetiang a chanchin an ron om chungchang a hianin nu chuitu te chuanin FSL lama finfia ani lo chuan h ramdin pui thana man ruwa ani ye tia an soi theilo thule poi khoina i thlenna a hei a chevel khami a chevela thilpoi mo pakhata chuanin an ngai thuan soini hei poi mo khop mai a chan chu tuna hianin ril lel a tianga han khal fal big pokha police lampang hianin an la nei lutuk lo ni in langa theitop chu an chuati chu kan thri a ke ni pangkan support em a hetianga theitop an chuana te hi amaro chu tuna hi chuanin leads te evidence mang zong te hianin lead generate takhi lebit ala har ve de ni te pon ala langri a mitam tak an bia an koma khatianga information an lak atang khan information an don zong te kha atam do tani tin information an don ate pokha thu in kal te pokha lo om ve pal thei khang kha police lampang te pokha nin uluk takin film khur takin an thli film mek ani information an don zong ate kha tunai hianin mithen kha thule hla an ngai thla to amaro chu uluk le zualin an chui mek thu an soi boka tundin huna chuanin nichna kan soi tong khanin rin lela han khal fal bik an om lo thule an thil hriat tam takte la khom na an thlit film mek zel thu an soi ani hei hi police lampang te na thuchhuah ania thudik lo theder hi tunang lai chuanin a sensitive to MMA hei Mizoram State Commission for Protection of Child Rights page chuanin thuchhuah ron siama h ramdin pui molthuam north twal thina thupuan zar chungchanga danin kumtling lo te ahum hal awangin film khur zual turin mi puite aron ngena poimo khop mai Mizoram State Commission for Protection of Child Rights chuan poi khoina thlenga ramdin pui chung te an tor pui thu tar langin no pangchunga leilen na theng chungchang puangzar le the dar konga danin no pang le kumtling lo te ahum hal na sat awangin mi puite film khur le zual turin angena poi khoi tu arang thei ang beraman chua remna na tok tak a hmungei theina turin poi khoi tu in thei topin anvil zui zel tur thu Mizoram State Commission for Protection of Child Rights lampang chuanin anron puang bok ani apoi mo khop mai he thila hi hetianga YouTube channel nei kan tam to box siamo a mana piang a theia piang ina upload theina khovela kan cheng to chu wang chuanin hetianga thuan ron chhuah te po hi a khop mai ti kha kan ron tui ni du bokani ti so adol le a chuanin hei indicor Mizoram te hianin in chung cheimoina office cheimoina atan hianin window blinds moi tak hei thalaka kan hmuang hianin an ron install sak thei reng chewa ani hi room renovation te po hi an khoi thei vek bokani chu wang chuanin indicor te hi in lo bedu ani chuan helaya phone number 6909097322 emo 8837493809 ate hianin in lo bedon ania bungkon aizola hianin an showroom te po omani o le adol le kal le halang an chief minister hian hetiang hianin sap tong ngat
in an ron post sa hei Facebook a post sa Instagram a post boka heta hianin pu Amit Shah a mention a heta hianin pu Modi a mention boka heta athalaka hi chuanin Mizoram requests the Union government to refer the FCRA bill to Joint Parliamentary Committee for inclusive dialogue for informed legislation for the larger interest of our nation. Ti ania Mizoram hian I Central Sarkar hi Foreign Contribution Regulation Amendment Bill 2026 hi Joint Parliamentary Committee a soiho that le tura pupei turin thon pei turin Mizoram hianin Central Sarkar hi angen ti hi kan Chief Minister hian te henaron posa jebera chonin kan Chief Minister hianin Mizoram IO hian he tiang hianin pu Amit Shah le pu Modi hena hianin ngen na azuk thlen ti na ani deu ber mai ome heta hianin Government of Mizoram ti achuang kula chuan Council of Churches in Mizoram ti achuang le kul boka Mizoram Corruption Shoi to Committee MKHC ti hi achuang le kul bok mai ani hi ati official ang rengkhop maya Mizoram Sarkar ber hian hetiang hianin FCRA bill hi an du vak lawani ti Central Sarkar te hi an hriat chian tir to khop me hei NGO ten an du lawa chu mai ni lawin ke ni Sarkar te po hianin kan du lo hei CJP protest New Delhi Cockroach Janata Party protest te khachu Sarkar State Sarkar tekhan langsar taka han support lo khan hei mimal tam tak khati ham hun khatan local khoma NGO ang deu khan tiang hanin an ham protest an du lo nan lan tir ta amaro chu ta he chonin Mizoram Sarkar hian heti hianin central hena hian thu a thlena hethil he chu ari si chu asang ka ti velo thelo chan chu I Central Sarkar henga char char kan nia Central Sarkar nga Pawisa dong kan nia Central Sarkarina min en kol kan ni ve miawa Indian la zom lo zuya nedan la zom lo zui boxia amaro chu tiang hianin an Sarkar foi tu te hianin huai takin pu Modi le pu Amit Shah te hena a hi chu JPC ava thlen phei le phot mai ro uti kha an han nge na a huai sen thak ka ti khop mai thi la hi chu as we are aware the proposed FCRA amendment bill is presently under consideration by the Union government. Recently, on behalf of the government of Mizoram, I, along with the leaders of MKHC and CCM representing Christian denominations across the state, met the Honorable Union Home Minister Shri Amit Shah in New Delhi and placed before him our concerns and suggestions regarding certain provisions of the bill. We also submitted a memorandum to the Union Home Ministry. He took and Chief Minister in Mania, Mizoram Corruption Shoi to Committee, Council of Churches in Mizoram, Shoi to Tenena. Amit Shah and Mutsung Changha Aron Soyani. So in the spirit of democratic consultation, we respectfully appeal to the Union government to refer the bill to a joint parliamentary committee. This would provide an opportunity for concerns and suggestions from different parts of the country and across stakeholders to be carefully examined and considered before the legislation is finalized. He Foreign Contribution Regulation Amendment Bill 2026 finalized ani mahian hetianga joint parliamentary committee ya soihole ani hichuanin India ram hun sang atangin miti sang atangin pol sang atanga hei athat le thalo na angchi te kha uluk taka soi ho thei ani zok kha kan Chief Minister te chuani te hian an be se ya tiang hianin pu Modi le pu Amit Shah te mention meu hian tiang hianin amma mu to po ni se tiang hianin aron post non le ane. I sincerely hope that the Union government will give due consideration to this request in the larger interest of inclusive, transparent and consultative policy making. Tiang hianin kan Chief Minister hianin azuk tia te kan Chief Minister in ngen na azuk siam hi Central lampang hianin pom don nge don lo kan Chief Minister so te so hianin ngen nan zuk siam lawa state danga organization sang te po hianin ngen na hi an siam ve in ka ringa news ate po hian kan mutrin bok ani kan Chief Minister hianin ya aron posik an ron soit lang le du sim ani ti sonin UPI chungchang an soi le thuak kela tuan sonin hei tun theng hi sonin tian phone mangin Google Pay te phone pay Paytm te phangkhan paisa ha engma extra charge omlo hanin te hanin thon chuak char mai ani amaro chu tuna sonin UPI transaction min Google Pay ani amo Paytm ani mo phone pay ani amo icheng sang ni aya tam ani to kha chuanin bank te khanin Pawisa an ron charge thei don ni na langa hei Central Sarkar lampang chuanin hi chu mi puite tan ani love sumdong te tan ani antia amaro chu sumdong te kha bank lampang khanin lo charge tang se sumdong te khanin Pawisa kha an choi bel zel don ti na ni ya sumdong te hianin mi puye tang te hianin Pawisa te min lak sak le du mai long mo ti te po kha so te po kha om the chu ban chuanin tu na hianin hemi UPI transaction chungcha hi soya hloi me ma chen khate phei chuanin Donald Trump ate abik takin kha dhruv rati te phei chuanin Instagram ate po khanin ron posa
he thila hi US lampangina India an ron nor na ani US hianin hemi Mastercard kan ti te Visa card kan ti ang chi te hi India hianin man a hlo lo lutuka a chan chu mi puiten free takin te hian UPI mangin poisa nin thon kwal theisia chu wang chuanin he thil hi Trump pate lampangina an ron nor na awanga India sarkar hian hetianga ti anita ti ang chi zonga soipol po kha ano mani ka chu adik don nge don lo chu ka hre chuang lawa tuna hianin it's a developing story story ron om chho me kani pon is interesting ang reng khop maya kumin phei hi chu central lampang hi ka ngai ven ngai lawa zep lo chon ti lok saba raji saba thua thilan khel vel te hi amaro chu kumin chho hi chu kan ngai ven chho riau maya chuanin micro small and medium enterprises MSMC chungchang MSME chungchang a po khani ne ngamo amendment khami bil chungchang te po khanin amendment an nei ani khan te po kha sum don na lamti te po khanin in lo hreve o te katia parliament passed the MSME Development Amendment Bill 2026 to facilitate growth of MSMEs sumdong te tanpui tu rin hetiang hianin central sarkar lampang chuanin kan pass he antia hetapan dong wa kul mai ani mo thuyang rang khop mai ngan let mai dona arat thak de ulak kami kan ni phot mai se kha tun tum atana kan han rieka kan han soizau thei te chu ani video la kan in hole theu do ne